Etu moina toh pastor na ba koi thaka toh mohan Isor laga asol chela toh kun ke koi, etu laga bari te preach kurishe pare last week bi na, etu hapta te bi etu continue kuribo. Aro etu la topic laga under te moi aro ekta topic chutu ekta likhibo mon jaise koile toh, Isor la chela khan manu ke bi Isor laga chela banai de na, etu la te bari te olop kobole mon jai ase. Aro aji moi scripture ba shuru nokura age te ekta bhabna ekta, sob manu la bhabna te ekta etu ekta ghusai dibo mon jai. Ene ekta bhabna kuribi de. Ekta manu de, jail te tai olop bura hoi kena buhi ase. Ne? Jail te ekta manu ekdam bura hoi na buhi ase. Ene tai buhi ase kena ekbar bhabna kuribi de. Aro tai la gao mangso te bi ekdam dukh pai kena. Aro tai toh tai la life laga last stage te puncha nishina na. Ekdam gao mangso te bi tai kiman Isor karne berabo parise, beraise. Aro jail te bi buhi ase. Aro tai etu bhabna kuri ase ki Isor toh moi ke ketia loi jabole ase. Ena la time ekta de, apni la bhabna ekta rakhi de tate. Aro tai la hath te time bi eman nai. Ketia dunia charna jabo etu de bhabna. Etu ekta mohan Bible ba bujibo para toh kun ase koile toh Apostle Paul. Apostle Paul kun manu jane, kiman jon jane yate? Bible laga New Testament adha likha manu toh. Ne, tai la life te ena situation ekta aise ki tai gao mangso te kiman Isor ke dibo pare dise. Aro etu la opor te jail te bi buhi ase. Aro gao mangso te bi takot eman nai. Aro tai jail te bhabna kuri kena, tai time bi eman hath te nai. Hoile bi ekta mohan sabo para toh tai eku bhoi bi thaka nai, na, mon dukh bi eku nai. Aro tai nijo ke bi huda nai ki, moi etu mura piche te kun moi ke yat thakibo. Ena la bhabna bi eku thaka nai. Apni Bible te saishe koile toh na. Kile etu tai la bhabna te etu thaka nai? Ebar bi bhabna kurishe na kora nai? Tai kile mon dukh thaka nai? Tai kile aro bhabna bi nai ki tai mura piche te toh manu khan kun tai ke yat thakibo na nai? Etu la bhabna bi kile thaka nai? Koina ekbar bi bhabna kurishe na kora nai? Nukuri na thakishe koile toh, tai ekta reason toh ki ase koile toh tai la life te Timothy koina ekjon thakishe. Tai la life te Timothy koina chokra ekta, tai ekta biswas te tai ke uthai dia laga, tai ba uthai dia la tai ke na. Tai ekta kile regret thaka nai koile toh, kile thaka nai koishe koile toh, etu chokra ba hi biswas la kotha toh age te loi jabole ase koina. Tai etu mon te etu thaka karne eku regret nai. Mon dukh bi nai, jail te bi buhi ase. Tai la last din karne rukhi ase tai. Ketia Isor ba tai ke loi jabo. Hoile bi eku tai la mon te eku regret nai. Na, enaka ekta mohan dikhibo pari ase Bible te, Apostle Paul la life te na. To aji tu Psalm te moi apni khan ke ekta hudibole mon ja toh, apni la jivan te bi Timothy ase na nai? Apni la, mohan la jivan te bi Timothy ekta bi ase na nai? Mohan etu dunia charna jale toh, apni laga life la testimony, apni ba ki sikhi na ahi ase, etu next, etu manu ke dibole la kun bi ase na nai? Ekta bhabna mohan la mon te thal dibo mon ja toh aji. Amen. Etu age te loi jabo, etu yat thakibo de, bhabna de. Etu aro etu age jabo mohan. Aro ekta mohan aro Bible la bujibo para toh, yate moi Timothy koa toh yate ekjon manu Timothy koina bisaribi koa nohoi de. Hoile Bible la Timothy toh koa ase de. Na? Aro Timothy toh, Timothy thaka toh kile tai ekdam mon aram paise koile toh, tai ki sikishe, tai la testimony kiman thakishe, Isor laga kotha te tai kiman prachar kurina beraishe, etu manu ba siki siki na jaishe toh tai, tai ba sikai sikai na jaishe. Aro etu ketia tai etu ekta time ahishe ki tai, etu mota para toh tai age te loi jabo. Moi kiman sikhi na ahi ase, kiman mola life te experience hoise, tai bi dikhi na ahi ase, huni kena ahi ase. Aro etu manu para age te loi jabo koina ekta hope ekta thaka toh na. Ekta tai la mon te ekta thaka toh. Etu para tai ekdam takot, tai la sharir te bi dukh paise pare hoile bi, bhitor para takot bi ekta ahi thakishe ki, biswas bi ekdam takot, ekdam strong para tai age te jai thakishe. So, Isor laga, aji topic te koa nishina, Isor la chela toh, khali Isor la chela toh Jisu lote bera ekla nohoi. Hoile bi ki ase koile toh, Isor laga asol chela khan toh manu ke bi modot kure, Isor logote berabole karne. Ajikali la dunia te mohan church la dunia te ki hoise koile toh, moi Isor logote beraile toh hoise. Tate rukhi jai toh, tate full stop lagai jai toh, hoi na nohoi? Hoile bi asol Bible te mohan saise koile toh, Isor laga asol chela khan toh kun khan ase koile toh, manu ke bi Isor laga janibo di kena, Isor loi berabole dia toh, etu asol chela khan ke koi. According to the Bible, moi koa nohoi de, Bible te etu koa ase de. Na? Aro ekta moikhan dikhibo para toh, Isor la asol chela khan toh, ki ki life te season ahile bi, mon dukh hua la season bi ahibo pare, na? Mon jokhom hua la season bi ahibo pare. Nohole bi, ekdam apni lobole napara la situation bi ekta ahibo pare. Hoile bi Isor laga asol chela khan toh ketia bi nihile. Ketia bi nihilibo na. Aro kile nihile koile toh, tai la biswas toh manu ke nohoi, hoile bi Isor ke thaka karne. Amen. So, moikhan dunia te toh bishi easy ase, ketia jivan toh ekdam bhal jai ase koile toh, Isor ke aradhana kurina bohole toh bishi easy ase, hoi na nohoi? Aro ketia moikhan la family khan bi ekdam thik thak jai ase, etu toh Isor ke aradhana kurle easy. Nohole bi poisa khan te ki ki khan te hoile bi thik thak thakile toh aradhana kurle bi easy. Hoi na nohoi? Aro ketiaba moikhan la bacha khan bi ekdam bhal kuri ase koile toh Isor ke aradhana kurle bi bishi easy. Nohole bi aro apni ki kuri ase, sob thik thak chuli ase koile toh ekdam easy na Isor ke aradhana kurle. Hoile bi moi, moikhan la asol Isor laga chela khan toh ketia jane koile toh, ketia life la problem moikhan ke mare. Etu time te Isor la chela laga quality toh olai na etu time te na. So, ekta moikhan Bible te ekta bujibo para, ekta character ekta ase, Job koi kena. Sob manu jane wala Job ke. Brother Job, na? So, Job toh ki ase koile toh tai, tai la dhan sampatti khan bi sob jai jaise toh. Tai la wealth bi jai jaise, tai la bacha bi muri jaise. Aro tai la gao mangso bi effect hua start hoise. Hoile bi ekta moikhan dikhibo para toh, tai la biswas toh ketia bi hila nai. Tai la biswas toh ketia bi hila nai. Kile hila nai koile toh, tai la Isor laga, tai jun la rishta toh ekdam bishi deep thakishe. Na, ekta example dibo. Kiman jun yate ekbar bi ghas rupai na ase? Ekbar bi rupaishe na rupa nai ghas? Okay, rupa manu bishi ase. To ghas to kile, ki hoi kena takot bishi thake? Ini answer kuribi. Kile ghas to takot bishi thake? Anyone, anyone? Ekjun? Okay, bhal mati. Itu bi nohoi. Hoilebi, aro kun? Kiba jane? Tai la roots pa jane to. Hoi na nohoi? Ghas to ketia root to kiman niche jabo, iman bishi spread hoi na jabo, iman ghas to takot thake to. Ghas to lamba hoa karne nohoi de. Hoile tai la root to kiman niche jai, itu pa takot kiman ase jane to. Itu nishina moikhan laga, Isor logote moikhan la rishta bi kiman deep jai, Isor laga asol chela khan to itu pa jane. Amen. Moi, moikhan laga ekta jaga te moikhan ekta rest house banaise. Etu la osor te ghas ekta la osor te banaise de. To ki hoise koile to, etu ghas rupa la jaga la osor te mati to crack hoina jai ase, moikhan la etu floor plaster kura to. To moi bhabna kuri ase, kile etu iman crack hua ase koile to, ekjon manu ke hudisile, tai la ghas laga root to bahar te to nidikhe, hoile bhitor te to bishi spread hoina ja karne floor bi crack kuri ase koise. Na? So, itu nishina moikhan, Isor laga asol chela khan to, life te ki ki problem ahile bi, itu moikhan ke nihile, moikhan pai hilai de etu ke. Itu moikhan pai thakai de. Na? Itu nishina moikhan, Isor laga asol chela khan to, itu para jane, ki moikhan laga Isor logote rishta to, kiman bhitor te moikhan ase. Amen. To itu moikhan laga life to ekta goal to itu thakibo lage, biswasi manu khan. Na, moikhan la jivan to khali biswasi manu hoise, itu te nurukhibo lage. Hoile bi Isor laga asol chela to, Isor logote rishta to, ekdam deep pra, aro jai, jai, jai kena thakibole la. Aro moikhan dikhibo pare ki, ghas te to, ghas ekta to poison thakile, tai la phal bi poison hi olai to. Hoi na nohoi? Ghas ekta to bhitor te ekdam healthy hoile to, tai la phal bi ekdam healthy olai to. Hoi na nohoi? Itu nishina moikhan Isor la chela ase koi kena, moikhan la phal to alag manu bi khabole paribo lage. Isor to moi to experience kurise, Isor logote moi bera la experience kurise. Kile moikhan ekla karne rakhibo? Alag manu khan karne bi modot kuri kena age jabole. Na, yate moikhan dikhibo pari ase, yate church la elders khan manu bishi ase. Sal olop bishi khan bishi ase yate na. Ama baba khan, kunba khan toh grandfather khan bi thakibo pare, grandmother khan bi thakibo pare. Hoile bishi bhag toh moikhan ekta bhabna thaka toh, "Moi toh moi la time toh jaise. Ajikali toh chokra chokri khan la din ase." Enaka bhabna ketia bi nathakibo lage moikhan. Isor la asol chela khan toh ketia bi moi la time toh par hoise koina na bhabna nokuribo lage. Moikhan saas thaka tak to, etu dunia te saas thaka tak to, Isor para to moikhan ke cholabole mon jai ase. Yate kiman jon yate ase sabi. Yate kiman jon chokra chokri bi mix ase, dangor manu khan bi ase. Sob ke Isor para cholabole rukhi ase. Hoile bi kun khan ke cholai? Kun khan ke cholai koile to, kun Isor laga kotha te strong thakibo, aru etu ekla nohoi kena, moikhan la bhabna, moikhan la soch to, moi la time to par hoise etu bhabna nokura khan. Hoile moi la time to etia ase koina biswas kura khan, etu khan para aro bishi life to age manu khan ke bishi influence kuribo pare. Na? I think Nagamese word te to prabhav koi na ki na? Influence to. Manu ke bishi prabhav kuribo pare, na? So, Bible te Luke chapter 9 verse 23 te koina ase, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross daily and follow him." Nagamese pao te na hobo. Kun Jisu laga hosa, Jisu la hosa chela hobole mon jai, tai nijor ke pahori jai kena, tai la cross to bukhi kena, othai tai lote bera to. Na? To cross bukha to ki ke koilo, hosa laga cross to koa nohoi. Yate service khotom hoina bahar te cross to bukhi na berabi koa nohoi. Hoile bi life la khang to bukhibo para to. Na? Aru yate moikhan dikhibo pari ase ki, yate kiman jon ase, apni khan, specially olop dangor manu khan to, apni khan life to bhal bi dikhise, bia bi dikhise, hoi na nohoi? Experience bi alag alag kurina ahi ase to. Na? Every time to bhal din to thaka nai to. Hoile bi yate apni khan kiman jon yate buhi kena, othai bia din khan to pahori jai kena, Isor ke yad kurina yate ahina buhina thaka to, apni khan asol chela khan to ase to. Eman sal ba, kunba, yate kunba manu church te 10 sal opor ba aha manu bi ase? 10 sal opor. Anyone? Sabi, eman borta. 5 sal. 5 sal. Aji brother moi menka to koa nishina. 5 sal la opor. Kun bi ase? Oh, eman bishi ase. Kun 20 sal la opor ase? Oh, tate bi ase 20 sal opor ba aha manu. Sabi, Isor la chela khan de dukan. Life to moi to experience to nukurise pare apni khan nishina hoile bi, apni khan bi life to apni experience kurina thakibo pare. Othai din to bhal din thaka nai to, hoi na nohoi? Ketiaba to mon dukh la din bi aise to. Ketiaba to eni char dibo na ki, ena la din bi aise to. Hoi na nohoi? Hoile bi apni khan ekdam mon di kena Isor ke, moi to Isor karne thakibo koina aha manu khan yate eman jon buhina ase. To kiman ta yate moikhan Isor laga life, moikhan la life te Isor para kiman kam kura khan yate, aro kiman dibole parole la capacity manu bishi ase yate. Hoi na nohoi? Isor to moikhan ke rukhi ase. Isor la asol chela khan uthi kena next generation khan ke moikhan Isor laga next Timothy ke uthabole. Yate eman jon yate buhina ase. Uthabole parole la. Amen. Aro Isor laga chela, asol chela khan to, takhan to Isor logote othai grow hoi kena jai na. Khali ekta level te nubuhe. Hoile bi othai grow hoi kena. Sabi, manu bishi, gao mangso te to sal to bishi uthi ase. Hoile atma te to bacha manu bi bishi ase. Na, kunba khan to gao mangso te chutu thakile bi atma te bishi age ja manu bi ase. Hoi na nohoi? Etu nishina moikhan gao mangso te utha to hosa bi atma te grow hoi ase na nai? Etu bi ekta hudibole moikhan sob ke. Na, moi to moi laga ekta aim to moi la sal utha nishina atma te bi moi uthibole mon. Or etu le bi bishi. Etia moi 30 ase koile to moi atma te to at least 40, 50 hobole mon jai. Na, hoile bi bishi bhag to moikhan to kina hoi jai koile to life te ekta problem ahile to, moi to char dibo na ki. Tate para moikhan atma te grow nohoa hoi jai na. Hoile bi Isor laga ichha to, asol Isor la chela khan to kun khan ke koile to, Isor logote rishta to othai uthi, uthi, uthi kena ja to. Etu khan ke Isor laga asol chela khan ke koi. Amen. Isor to moikhan ke expect kore. Ekta bacha ekta, ene ekta example, bacha ekta yate buhina ase. 5 sal tak tai tu, 5 sal hoise, etia bi bacha ase. 20 sal te bi bacha hi thakile to kinaka hobo? Ama baba khan to olop chinta hobo nohoi? Etu nishina Isor bi 50 years, 40 years, 30 hoi kena bi atma te bacha hoile to Isor bi olop chinta hobo, hoi na nohoi? Isor to moikhan ke sob grow hobole dibole mon jai, uthi uthi kena jabo dibo mon jai. Hoile bi kina hoina etu uthibo koile to moikhan Isor logo rishta to ekdam deep thaki thaki na jabole la. Amen. Aro ekta moikhan nijor ke hudibole la to, moi Isor logote 20 sal beraise. Moi etia tak puila moi 20 sal age, 20 sal aro etia moi manu ke bi maaf eman bishi bhal bhal kuribole parise na para nai? Ekta nijor ke hudibole la. Ne, puila moi ekjon manu ke maaf kurile dukh pai thaka toh, etia toh moi 20 jon manu ke maaf kuribo pari ase. Na, etu toh Isor logote grow hua te etu ke koi de. Nohole kunba manu toh moi patience nai. Moi toh 5 minute bi hoile toh mon toh khuchili lagi jai na, Isor la kotha huni hoile bi. Hoile bi etia apni 30 minutes huni ase koile toh, that means apni Isor logote age jai ase. Ena nohoi? Aro ekta, puila toh Isor ke biswas kurile toh bishi dukh pai thakise. I mean, biswas toh kure hoile bi ekta level tak hi buhi jaise. Hoile bi apni 2 saal age te aro etia saise koile toh Isor ke aro bishi biswas kuribo pare na napare? Ebar nijor ke hudi bole la. Aro ekta, puila moi manu ke morom kurile eman toh par thaka nai. Ajikali toh manu ke bishi morom kuribo pare. Ena hoile toh moikhan atma te uthi ase de. Atma te uthi ase. Aro Isor laga plan toh moikhan etu khan laga areas khan te uthi bole moikhan ke dikhibo dibole mon jai ase. Amen. So, sob manu kobi, Isor la chela toh uthai uthi thakibo. Gao mangso te ekla nohoi, hoile bi atma te uthi thaki bole la. Amen. Aro third point ekta share kuribole mon ja toh, Isor la asol chela khan toh, moikhan la biswas toh moikhan ekla karne narakhe. Generation after generation ke pass on kure. Na? Moikhan yate dikhibo pari ase ki, gao mangso te moikhan bishi bhag, moi la friend ekta ase, tai la ama baba toh murishe de. Hoile bi tai mati rakhi dishe, ghor bi rakhi dishe, bank account toh full puisa bhorta rakhi dishe, aro business bhorta rakhi dina jaishe, tai la ama baba pra. Sabi, gao mangso te toh moikhan etu khan dikhibo pare. Hoile bi etu lote opor la moikhan ki rakhibo pare koile toh moikhan la biswas toh next generation ke pass kura. Etu hi sobse dangor la ase de. Mati ek baar toh hari jabo na. Ghor bi ek baar toh haribo. Puisa bi ek baar, ek din nohole ek din toh hari jabo. Business khan bi ek din nohole ek din toh hari jabo. Hoile bi ki thakibo koile toh moikhan la biswas toh next generation ke pass kura toh. Toh Isor toh moikhan ke rukhi ase toh. Moikhan Timothy kun ke sai ase next? Nijor ke ekbar hudibo paribo moikhan. Kun karne prarthana kuri ase moikhan etia? Kun karne moikhan etia Isor laga kotha toh moikhan tahan ke sikai ase? Na, etia moi etu koa ba toh moi yate stage te khara kurina sob manu prachar kuribo koa nohoi. Hoile bi apni la jivan pra, apni la testimony pra kiman jon ke encourage kuri ase? Apni laga life laga pra, apni laga biswas pra kiman jon ke aro biswasi manu banai ase? Apni la jivan pra aro apni la life pra kiman jon karne aro prarthana kuri ase? Etu ekta hudibole mon. Etu khan ke Isor laga asol chela khan ke koi. Amen. Bible te koina ase, "Go therefore and make disciples to all nation." Na? Jabi aro chela banabi koi ase Isor laga. Hoile bishi bhag toh moikhan ki hoi jai koile toh, jabi toh najai. Hoile bi Isor la chela hoina buhi jai moikhan chair te. Sal, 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 sal buhi jai. Hoile bi Isor toh moikhan ke ki koi ase? Jabi aro Isor la chela aro bishi banabi koi ase. Amen. See, manu khan toh moikhan la nijor la bacha nohole moikhan la bi chutu wala khan toh, moikhan la kotha toh sob toh yaad nathakibo pare. Hoile bi moikhan tahan karne prarthana kura, nohole bi moikhan laga, moikhan aradhana kura dikha, nohole bi moikhan dukh din te bi Isor ke biswas kura, etu toh yaad thakibo de. Nijor la bacha hoile bi, nohole moikhan la chutu wala khan toh etu khan dikhi kena, moikhan 20ta, 100 kotha kobo pare, etu bi yaad nathakibo pare. Hoile ki dikhibo, ki yaad thakibo koile toh, moikhan tahan karne prarthana kuri dia, tahan la moikhan aradhana kura dikha, nohole bi moikhan la dukh din te bi Isor ke biswas kura, etu toh yaad thakibo de manu khan toh. Amen. So, moikhan la jivan toh, moikhan stage te khara kurina uthai prachar nokuribo pare. Hoile moikhan la jivan pra hi manu ke prachar kuri ase de. Amen. To moikhan toh prachar kuribo na nai moikhan la jivan pra? Aro moikhan la jivan pra next generation ke pass kuribo na nai? Next Timothy toh moikhan sai ase na nai? Amen. Moi toh Isor ke loi kena toh etia koi 10, 13 years hoise. Etia Isor ke loi na 13 years hoise. Apni khan toh 30 plus bi hoi na thakibo pare. Aro apni khan kiman dibo paribo aro? Apni khan la wisdom toh bishi lage na. Apni khan la buddhi, buddhiman toh bishi lage. Etia bacha, etia kiman jon ahi ase, etu lagi ase. Hoile moikhan pra etu dibo naparile toh next generation toh hari jabo toh. Amen. To etu karne Isor toh asol chela khan ke bisari ase. To moikhan etu chela toh hobole paribo na nai? Etu moikhan ke hudibole mon, apni khan ke hudibole mon, moi nijor ke hudibole mon moi. Every time homai na utha time te, etu laga bhabna para moi toh ekdam aro ekta takot ekta pai kena biswas laga jivan te bi age jabo pari ase etia. Moi yate jinda thaka toh ki karne jinda thaki ase? Aro moi la niche te aro kiman jon aro uthi ase manu khan? Etu khan ke kiman, kinaka uthabo paribo na? Etu bhabna toh sob Isor la chela la bhabna te thakibole lage. Amen. Moi bi ena toh thaka nai, puila toh hoile bi ajikali toh aro more, aro ekdam etu te dibole mon jai ase. Moi la life toh kiman ta bachi na ase, life toh etu te dibole mon. Ki ase koile toh manu khan toh moi ke pahoribo pare. Hoile bi moi pra tate tahan ke, tahan la life te, tahan la biswas laga jivan te etu thal dia toh ketia bi napahoribo. Amen. Aro etu pra pass kuri kuri na jabo na. Etu moi ekta bhabna kurile para. Bible te Jisu pra koa nai, jai kena church member bishi banabi. Etu bi koa nai na. Nohole bi, jai kena manu ke bishi convert kuribi, etu bi koa nai. Hoile bi Bible te ki koise koile toh, jai kena Isor la chela bishi banabi koise. Kile chela bana toh kile bishi important ase koile toh, ketia chela hoi jai, church member bi hoi jabo. Ketia chela hoi, convert bi hoi jabo na. Hoile bi ketia Isor logote bera start hoi, tai nishina aro Isor nishina, tai la biswas toh aro manu ke bi pass kurina jabo pare toh. Etu karne Isor laga sobse mon bhitor laga kotha toh etu ase ki moikhan Isor la chela toh dunia etu bhorta kuri dibole la. Amen. Etia moi apni khan ke koa nohoi ki Bible sob toh loi kena every, etia kun ke dikhe jai na prachar kuri koa nohoi. Hoile bi ekta chutu ekta, maybe aji yate moikhan khotom hoina ja time te ekta manu ke log paise pare. Apni ekta encourage kura toh etu pra shuru hobo pare na. Nohole apni khan ghor te kunba manu khan, apni khan la khandan manu ghor te ahi kena buhi kena apni la testimony share kura, etu pra shuru kuribo pare. Nohole bi ketiaba cha sa khai kena boha khandan manu khan, nohole bi satir khan la majo te bi jai na bohan te bi etu pra shuru kuribo pare na. Isor toh apni ke morom kure de. Etu khan la kotha khan apni etu la bijon toh thali dia toh etu pra age jabole paribo. Amen. So, ekta Paul laga sobse dangor achievement Bible te toh, tai church bishi khula toh, etu nohoi sobse dangor achievement toh na. Aro miracle eman kura toh, etu achievement nohoi. Nohole bi Isor la kotha eman thousand thousand sermon toh prachar kura toh, etu nohoi. Hoile sobse dangor achievement toh Paul la, apni khan saise koile toh, Timothy thakise. Timothy thakise. Etia moi ekta bhabna kuribole para toh, ini bhabna ekta. Isor laga osor te etia Paul toh khara kurina ase na? Paul toh khara kurina ase. Aro Isor pra taike hudise, apni jinda thaka time te dunia te apni ki kurise koile toh, moi la bhabna te toh, tai Timothy ke point kuribo na ki ena bhabna. Aro Timothy ke hudile toh, moi apni dunia te thaka time te apni ki kurise koile toh, Timothy la jivan pra kiman ta biswasi manu olaise, etu ke point kuribo pare na. To etia point kuri kurina ahile 2000 years age ahise koile toh, moikhan bi tate ase toh. Paul pra pass kuri kena Timothy kena jai na, etia tak iman manu biswasi manu olai na ase toh. Jisu pra loi kena toh, hoi na nohoi? Etu nishina next, moi khan la jivan te etia moikhan Isor logote khara kurile toh, next toh moikhan kun ke dekhabo paribo? Ekta bhabna kurise na kura nai? Sob manu bhabna kuri ase hola. Moikhan etia Isor logote khara kuri na etia, moi etia khara kurise koile toh, next toh moikhan kun ke dekhabo paribo? Apni dunia te thaka time te toh, apni ki kurise koile toh, Timothy eman bhorta dekhabo paribo na nai? Utu bi Timothy, utu bi Timothy. Moi ekbar tate buhi kena testimony share kura toh, ekta manu moi jai kena Isor la kotha taike sika toh na, etu dekhabole paribo na nai? Etu ekta question nijor ke hudibole la. Moi nijor ke bi hudi ase, aro apni khan ke bi hudi ase. Amen. Aro ekta moi bishi powerful testimony ekta hunise de. Ekdam moi etu bishi, moi la mon bishi chuise etu huni kena. Ekta manu thakise ki tai sal toh around 50 to 60 years thakise hoise tai la sal toh. To tai ketia bi dangor ministry te bi buhi sa nai. Nohoile bi tai ketia bi stage te khara kurina prachar bi kura nai. Aro tai la naam bi ekdam dangor toh kamai na nai dunia te, dunia la gao mangso te toh. Aro manu bi taike eman jana bi nahai. Aro tai la busti te taike, busti manu khan taike jana nishina toh alag manu bahar te toh jana manu bi nai. Hoile bi tai ki kure koile toh, tai kute berai, kute jai, Isor laga kotha toh olop toh notun biswasi manu khan ke bi jaina prachar kure, or share kure, one on one na. Nohoile bi tai pratna bi kuri thake koise. Aro tai ketia ekta opportunity ahe, ketia chokra chokri khan ke dikhe, Isor la kotha bi tai olop olop pa sikai thake koise. To etu manu toh ki hoise koile toh, bishi sal bichi te, 10 sal opor bichi te, etu manu khan tai kun ke Isor la kotha share kurise, etu khan toh etia pastors khan hoina ase, kunba toh church leaders khan, aro kunba khan toh etia Isor laga rajya te bishi dangor kam kura manu bishi ulai na ase koishe. Aru etu la record toh kute paishe koile toh takhan utu manu khan, dangor dangor prachar kura manu khan, takhan pa nijor gawai dia laga ena manu khan bishi ulaishe koishe. Aru tai ketia bi tai microphone bi dhuri sa nai na, hoile bi ekta moikhan dikhibo pare toh, tai la life te Timothy bishi ulabo parishe. Tai la jivan pra Timothy bishi ulabole parishe. Amen. Etu hosa laga testimony ase de. Moi ekta article ekta te puribo parishe. Aru etu khan toh ki ase koile toh, etu ministry etia dangor dangor etia ola khan toh tai la jivan pra mic ketia bi nuthura manu. Etia tai etu manu khan toh thousand thousand ke prachar kurina berai ase. To ekta bhabna, etu manu heaven te jaishe koile toh, Isor pa tai ke hudile toh, apni dunia te thaka time te toh apni ki kurishe koile toh, I'm sure tai tu etu manu kiman Isor laga rajya te manu kiman ahishe, etu dekhabo paribo na. So etu nishina moikhan bi etu jaga te moikhan khara kuribole paribo na nai? Isor pa moikhan ke huda time te. Amen. Aro etu khan la, etia etu laga pastor para ketia etu la topic koishe, moi la mon te ekdam chuli jaishe. Etu toh moi etu la season te ase na. Moi bi etu la season te ase. Aro etu la te aro moi aro deep jabole mon jai ase koina ekta thakishe. Aro moikhan ketia sal uthe, uthai moikhan etu bhabna nokuribo lage. Satan laga sobse dangor misa tu etu ase de. Apni sal bishi hoishe, etia toh apni eku kuribo naparibo. Etu Satan la kotha ase de. Moi toh eni aram pra church te ahibo, Isor la kotha hunibo, ena hoina ketia time ahibo, Isor logote jai jabo. Etu sobse etia church te thaka manu khan la mokos te etu Satan pa bishi thal di ase de. Moi toh sal bishi hoishe, moi la time toh jaishe. Hoile bi time toh ja nai, time toh etia ase. Amen. Moikhan sob ke Isor pa cholabole mon jai ase. Bacha hobi, dangor hobi, kiman dangor hoi jaishe pare. Hoile bi moikhan la life te saas thaka tak toh Isor pa moikhan ke cholabole mon jai ase de. Moikhan Isor laga asol chela khan ke cholabole mon jai ase. Amen. So moikhan ki kuribole paribo? Specially olop dangor manu khan ke moi apni khan ke kobole mon jai. Ki kuribole paribo moikhan etia, etu la time te? Apni maybe 50 hoishe pare, 60 hoishe pare, 40 hoishe pare, 35 hoishe pare. Moikhan ki kuribole paribo? Pratna kuribo paribo. Manu ke Isor la kotha sikhabo paribo. Manu ke encourage kuribo paribo. Na, aru moikhan la testimony khan toh share kuribole paribo. Moi ekta olop elder manu ekta logote buhishe de. Tai toh Isor logote bishi sal te pa bera manu. To tai kotha kura toh share kuribole bishi ase. Ketiaba toh 2, 3, 4 ghonta bi jai jai. Ketiaba toh bishi deri hoi jale toh olop alchi bi lagi jai. Hoile bi tai la story khan huni huni na toh ki ase koile toh, etu pa aro iman tak bi thakishe na ki? Na? Oh, iman tak bi thakishe na. Moi la 20, 22, 21 thaka time te, takhan logote buhi kena, takhan la kisa huna toh, etu mon toh uthai cholai cholai kena, uthai. Ketiaba ekta situation ena ahishe koile toh, moi bi utu uncle pa koa toh, na? Utu Isor laga manu pa koa toh moi ke, etu yaad etia bi ase de. To moikhan bi etu la jaga te moikhan khara kuribo paribo na manu la jivan te. Next Timothy ke moikhan uthabo paribo. Amen. So, aro aji aro moi aro ekbar hudibo mon ja toh, apni kiman Timothy ke apni ke sai ase, kiman pratna kuri ase, kiman jon ke encourage kuri ase, kiman jon ke Isor la kotha sikai ase, kiman jon ke Isor la rasta te ani ase? Ekta hudibole mon moikhan sob. Ekta bi nai koile toh, etia pa shuru kuribole lage moikhan sob. Isor ahibole toh time hoi ase. Isor toh asol tai laga asol chela khan ke rukhi ase. Bible te koishe that harvest is plentiful, but laborers are few na. Manu bishi ahibole la toh Isor la rajya toh manu bishi ase koishe. Isor la kotha hunibole la ready thaka toh manu bishi ase. Hoile bi Isor laga kam, Isor laga asol chela khan komti ase koi ase. Amen. To moikhan kuntu jaga te khara kuribo? Kuntu jaga te moikhan khara kuribo? Amen. Aro ekta, the proof that you are a disciple is not that you come to church alone na. Othai apni khan church te, moikhan church te ahina aha toh, etu pa asol chela khan ke nokoi. Hoile bi, Isor laga asol chela khan kun ke koile toh, moikhan la jivan pa manu la life kiman choi ase. Etu khan ke Isor laga asol chela khan ke koi. To aji etu month to moikhan eman dedicate kuri ase Isor la chela laga pari te prachar kuribole. To moikhan bi sob tate khara kuribole paribo na nai? Aji to moi bhabna pai phota kuri ase de apni khan ke de. Ghor jane bi ni bhabna kuribi, eku nohoi. Etia bi bhabna kuribi, ghor jane bi bhabna kuribi. Etu bhabna kurile hi to moikhan Isor pa bi moikhan ke answer dibo paribo na. Amen. Toh aru ekta last point moi apni khan ke share kurile mon jai toh 2 Timothy chapter 4 verse 7 te koina ase, "I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith." Na, etu Apostle Paul para koa ase de. Toh Isor la chela khan toh khali bhal para shuru kura khan ke nokoi. Isor la chela khan toh moikhan kina khatam kure, etu sobse important wala ase. Etu Bible verse te Paul para koa nai ki, moi toh kinaka shuru kurise, etu mention hi kura nai Bible te. Hoile bi moi kinaka larai kurise, na, biswas la larai toh moi kinaka kurise, etu koise. Aru moi kinaka khatam kurise, na, etu duita koise. Aru last te moi kinaka kurina biswas toh rakhi kena jai ase. Etu tinta jinis koise de tai de. Tai kinaka shuru hoise etu koa nai. Hoile tai kinaka biswas laga larai tu kurise. Second, kinaka tai laga biswas la larai tu khatam kurise. Aru kinaka tai biswas tu rakhi kena jaise. Etu tinta jinis koise Apostle Paul tu. To moikhan bi kuntu te ase etia? Larai tu kurise na? Bhal larai tu kuri na ahi ase, kuri ase. Very good. Khatam bi kuribo, very good. Hoile bi last wala toh, moikhan la biswas toh kunba ke rakhi na jai ase na nai? Bhabna ase na nai? Moikhan la biswas toh rakhi na jabole kunba ke. Amen. Etia yate toh Paul toh tai kinaka shuru hoise etu celebrate kura nohoi na. Nohoile bi tai kinaka khatam kurise, etu te tai celebrate kurise. Aru etu ekla nohoi kena tai kinaka kurina tai etu race toh khatam kuri ase. Etu laga te tai bishi emphasize kurise. Aro Isor toh moikhan kinaka shuru kurise, etu ekla te sa nohoi. Hoile moikhan kina khatam kuribole ase, etu rukhi ase moikhan ke. Amen. Bishi biswasi manu khan toh ki hoi jai koile toh, Isor logote berai berai kena, life la situation ekdom hard ekta ahile toh, Isor ke charna jai jai. Moi ekjon manu jane ki tai starting te toh Isor logote ekdom jui te bera manu. Ajikali tai atheist hoi kena berai ase. Isor toh, Isor nai koina he biswas kure etia toh tai. Kile? Life te ekta problem aha toh tai etu tita bukhai di kena, tita bukhi kena, etu tita para tai la mon toh tan hoi jaise. Bishi bhag toh moikhan Christian manu khan toh kile, moikhan la race toh kile khatam kuribo napare koile toh, tita toh lobo, ekta jokhom kha laga situation ekta ahibo. Etu situation toh loi kena mon te rakhibo. Etu para bishi diri rakhibo. Kiman diri rakhibo, etu para tita hoi jai. Aru kiman tita hobo, etu para moikhan la mon toh tan hoi jai. Aru ki hoi jai koile toh, ketia mon toh tan hoi, Isor para kam kuri napara hoi jai toh. Hoile bi Isor laga asol chela khan toh ena nohobo lage. So, Bible te koi na ase, "In life you will have tribulations," na. Moikhan la jivan te toh problem toh ahibo koi na ase. Hoile bi problem toh loi kena moikhan ki kure, etu moikhan la opor te ase. Amen. Ekta example dibo de. Ekta sun de, sun na. Kina kobo Nagamese para sun toh? Dhup. Na ki ase? Sun toh ki kobo? Gham. Gham. Na? Gham. To moi fridge pa ekta ice loi na olaise na. Ice toh rakhise. To etu sun te rakhile ki hobo? Melt hoi jabo toh, pani hoi jabo toh, hoi na nohoi? Hoile bi, etu same toh aro moi ekta clay na, moikhan mati para cup khan banai nohoi, nohole bi pot khan banai nohoi. Etu moi sun te rakhi dile toh ki hoi jabo tai? Tan hoi jabo toh. Hoi na nohoi? Sun toh ekta right dhup di, ekta heat toh di ase, hoile bi situation duita hoi jai ase. Ekta toh melt hoi jai ase, ekta toh tan hoi jai ase. To etu nishina moikhan Isor laga chela khan toh, moikhan toh kuntu wala toh ase? Ketia sun mare, moikhan tan hoi jai ase na melt hoi jai ase? Amen. To etu nishina moikhan la life te bi, life te toh problem toh ahibo. Life te toh bishi bia ba mon jokhom hobole la time bi ahibo. Etu toh moikhan toh control nai etu toh. Hoile bi moikhan, etu aha toh etu loi kena moikhan ki kure? Etu moikhan la opor te ase. Amen. Apni etu loi kena, ekdom ekta situation bia toh loi kena, apni tita bukhibo na, etu situation bia toh loi kena, apni la biswas toh aro, biswas te aro bishi uthibo. Moikhan la opor te ase. Amen. So etu nishina moikhan la life toh othai bhabna ekta thaki na berabo lage. Biswasi la manu la jivan toh. Na? Biswasi la manu ekla nohoi, Isor laga asol chela manu khan toh bhabna toh othai thakibo lage ki life toh problem toh ahibo. Ready thakibo lage. Moikhan bishi bhag toh othai toh bhal hi jabo ena bhabna kure toh. Ketiaba toh na. Ketia etu bhabna kure, etu time te problem te ahan te toh Isor ke side te rakhi dibo. Then moi toh najane Isor toh kun ase. Na? Hoile moikhan ketia ready thakibo. Moi etu ahile bi moi toh takra kurina thakibo. Na? Aro age te example dia nishina ghas ekta, root to kiman niche jai, iman dakot thake to. Hoi na nohoi? Etu nishina, etu kiman dakot thake, hawa pani bia ahile bi, etu to nigire to ghas to. Hoilebi kuntu khan gire koile ghas komzor khan giri jai to. Hawa bia mara time te, nohoile cyclone khan aha time te to, ghas to urai de to, hoi na nohoi? Hoilebi ekdam bhitor para root to strong thaka khan to, ghas to olop to hilibo pare, hoilebi etu to sob to bhangi najai na. So etu nishina moikhan la life te bi, ena la situation te bi ahibo. Moikhan Isor laga chela khan la jivan te bi. Hoilebi etu time te moikhan Isor ke chari de na, Isor ke loi kena aro ekdam, ekdam mon di kena aro Isor la age jabo pare. Amen. Ekta example dibo moi la nijor la life pra. De, ekta example de. 3 weeks back, 3 hapta age de, moikhan la second bacha to biswas kuri thakishe. Aro ena thakishe hoile bi, 3 weeks back, etu to miscarriage hoi jaise, moi la wife to na, etu bacha to. To ena hua time te, moi to ekdam, ekdam khushi para rukhi thaka la ase, bhal khobor to. Ena ena thaka laga. Hoile bi, moi etu la answer bi thaka nai, Isor ke bi eni ekta bhabna to, are moi biswas te thakishe, moi pratna bi kuri ase, aro kina kurna ena bi hoi ase. Sabi ena question kurile la time bi ekta ahishe, 3 hapta age te na. Etu time te to moi mon to ekdam bhangi na thakishe. Aro Isor ke bia pabole bi bishi chance thakishe etu time te. Hoile bi moi la maiki to ekdam, ekdam strong, biswas te strong thaka maiki ekta ase. Tai para koishe, ki ki hoile bi etu to Isor laga tate hat nai. Etu Saitan para ase. Na, tate para etu hapta te moi to mon ekdam hili jai kena, moi la biswas bi hila nishina lagishe. Hoile bi maiki para encourage kurishe, aro etu laga rati te Isor para moikhan la mon te eni takot dia start hoi jaishe, Isor la morom para bhorta kura start hoi jaishe. Etu time te janishe ki, etu to, moi etu to, etu situation to loina moi Isor ke bia pabo na, etu situation loina aro bishi aro takot di kena age jabo paribo. Etu time te moi la maiki para koi thakishe. Moikhan etia mon chutu ena buile to, etia 300 opor youths ase. Moikhan para sawole la etia. Etu la under te aro eman manu tate Isor ke seva ek saath moikhan lo kurile la ase. To moikhan la etu ekta situation para tahan ke bi tahan la biswas to hilai dibo naki? Na, etu ekta question ekta moi la maiki para ekta mon te thali dia to. Etu time te, etu bhabna to ekdam mon to olop tan hoi thaka to, Isor la morom para ekdam melt kuri dise de. Ena hoina to moikhan etu rati te decide kurishe. Aro etu Saitan para etu ki kurishe, moikhan aro seven times extra kuribo. Aro bishi kuribo. Aro kiman Isor laga kam age jabo pare, moikhan la life bi dao lagai na bi age jabo koina etu rati te decide kurishe. Aro ketia etu kurishe, takot bi bishi paishe, atma te bi. Aro etia tak bi eku kiba nai de. Jokhom to loi kena eku nai dia. Isor laga morom pai sob bhorta kurina. Etia etu experience pa manu ke saile to ekta extra morom bi ekta aha nishina ekta lagi ase. Isor la mon to ekdam, ki koi, norom kuri dina, kuri dishe ulta. Etu nishina, apni khan la fight bi alag alag hobo pare. Apni la jivan te bi alag alag battle thakibo pare. Etu to moi kobo na pare, apni khan la ki chuli ase. Hoile moi ekta kobole mon ja to, Isor la biswas to ketia bi nihilabi. Ketia hilabo, generation eman manu giribole chance ase. Apni moikhan la jivan ba loi kena next aro kiman uthibole ase, etu khan ke bi effect kurabo na ki moikhan? Moikhan la ekta biswas hila karne. Na, moi ekta manu ke poila ekbar hudishe question ekta. Apni kile manu ke iman jaldi bia pai? Ena ekta thakishe de, situation ekta na. To etu manu to ki ase koile to tai poila army ba rule kura time te, BR rule te, 1990s la te, tahan la family laga, khun laga, kiba khan, family manu khan ke tate jokhom kura la army khan pra etia tak bi jokhom bukhina berai ase. Tai to fifth generation wala ase de. Tate ba pass hoi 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 kena tita to etia tak bi loina berai thaka laga ena manu khan bi ase. To ki ase koile tai etu tita to thaka karne kun ke bi tai biswas kuri na pare. Manu ke bi jaldi bia pai jai. Aro tai nijor ke nijor te rakhibo, sadi bi nai tai etia tak bi. Ena manu bi ase de. Hoile bi etu problem to ki ase koile sabi to, utu tahan la ama baba khan ba moikhan to maaf kuri dishe koina buina thakile to, ta etia kute thakibo thaka etu manu to? Hoile maaf kuri na pare, tita bukishe, tita to panchta generation tak ahina ase. Etia tai etu manu tak bi dukh pai ase bi. Kiman ta blessing, kiman ta stop hoina ase. Aro kiman jun tahan la biswas pra manu uthibole thaka to, kiman jun ke rukhai kena ase. Amen. To yate kiman jun moikhan Isor la chela, kiman jun yate buhina ase? Moi apni khan ke etu kobole mon ja to, moikhan la biswas to bishi important ase next generation karne. Moikhan la biswas, moikhan etia yate, otai Sunday te yate uthi kena, yate buhi kena, Isor laga kotha loi thaka toh, etu moikhan karne ekla nohoi. Etu next generation kiman ahibole ase, etu khan karne moikhan receive kuri ase toh. Etu la Isor la vision toh moikhan loi kena, etia khara kurina strong hoa toh, moikhan la bacha, moikhan la bacha la bacha, moikhan la bacha la bacha la bacha khan bi, etu khan ke bi blessing ahibole la, moikhan etu dhuri na ase etia. Bishi bhag toh moikhan dunia te toh moikhan ki bhabna kure koile toh, moikhan etia moikhan la life te ki chuli ase, etu bhabna kure toh. Hoile bi Isor toh etu ekla bhabna kura nohoi. Isor toh moikhan la bacha la bacha la bacha, etu tak bhabna kuri ase. Toh moikhan bi etu bhabna kuribole paribo na nai yate? Isor la chela manu khan. Sob manu yate kiman jon buhina ase? Isor la chela manu khan. Moikhan etu bhabna kuribo paribo na nai? Etu ekta apni khan ke challenge kuribole mon jai ase aji. Etia moikhan la jivan kina thaki ase? Etu toh generation eman rukhi ase moikhan ke. Aro ahibole la, bacha la, bacha la, bacha. Etu khan sob dangor hobole ase ekdin toh. Etu para moikhan la life para etu biswas toh khotom hoina jabo na, moikhan la biswas toh rakhi na jabole ase moikhan. Moikhan la biswas toh next manu ke pass on kuribole ase na, moikhan ekla te khotom hoi jabole ase. Amen. Moikhan la, specially moi la life te toh, moi la maiki la life te bi, moi jun first generation ministry te ase etia. Kun bi nai. Isor ke toh loina thakishe pare, thaki kena ase. Hoile bi Isor logote uthai etu full time, almost full time seva kura toh moi jun hi ase etia first generation toh. Hoile bi moi toh etu bishi honor para loi ase. Kile loi ase koile toh, etia para loi kena kiman jun bacha bacha pass hona le ase, sob Isor ke seva kurina uthibo. Moi etu biswas ase. So etu nishina moikhan sob yate kiman jun yate buhina ase. Apni khan bi first hobo pare, second hobo pare, third hobo pare. Hoile third te rukhai dibo na, fourth, fifth, sixth tak jabo moikhan. Nohoile bi apni khan etu first thaka toh tate para rukhi jabole ase na, moikhan next ke aro pass on kurina jabole ase. Etu ekta moikhan sob ke aji yate challenge kuribole mon jai ase. Amen. To aji moi etu para encourage kuribole mon jai ase. Moikhan laga biswas laga fight to moikhan sob ekilote dhuri kena, moikhan ekla etia ki bhabna kuri ase, etu ekla nohoi kena, aro generation ahibole la, etu khan sob bhabna kurina moikhan la biswas to next ke pass kuribo. Amen.